Ɲiŋ be kaburoo le to teŋ de. Moo kuŋo ke la muŋ ne ti? Saayiŋ hani alikiyaama loo luŋ, ɲiŋ furawaa ate te maabee la. Aha kay. Moolu be wuli la le alikiyaama loo luŋ ŋa ɲaatiliŋ Mansa Tallaa la. Saayiŋ niŋ ite ye ɲiŋ bee yoro naŋ ɲiŋ kaburoo kono, m bee se beŋ. Ate te tara beŋo to. Hani minnu faŋolu la juloolu be i la jaŋ, walla alikiyaama, walla juloolu, ntolu minnu la juloolu be ɲinnu la, n na juloolu be joo la noo ɲaadii? Then, woto ɲiŋ furawoo se Ala tentu baake ne. Bari a si ke noo furawoo le miŋ ye a loŋ ko a ye junube baalu le duŋ jaŋ de. Alikiyaama niŋ i ye a la baraaji bootoolu janjaŋ moolu teema, a ye a ke minnu la, muŋ ne be tu la? Jahannama le mu. Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. Bari niŋ i ye ɲiŋ bee yoro naŋ ɲiŋ kaburoo kono jaŋ, alikiyaama loo luŋo, a te tara la beŋo to. Aha kay, kulu kenseŋolu be loo la le. I ye a je la atolu faŋolu minnu ka dandalaaroo laa ɲiŋ kusi kuwo to, ka kusi muta ka a too tiɲaa jaŋ, ko a ka moolu le faa. Jumaa le faa, ko a ka moolu le faa? Jumaa le wo faa atolu ye? Ali ɲinnu bula niŋ i la bagaasoolu. I ye a je le kusi, i be ɲiŋ miŋ na tentiŋ a beteyaata le de. I dunta ɲiŋ miŋ juwo kono tentiŋ, a buudaa be fara kaŋ. Nte be i jaajafate la. Kusi a baraka de, a baraka de. I ye a je le atolu naatolu le bi naa afeerolu soto. I ye a moyi le. Ɲiŋ kusi, a naata kawandoo le la puru ka n dahandi. A naata imaamoolu le fanaŋ dahandi. Kabiriŋ nte dindiŋ, imaamoolu be kawandoo la. Doloo maŋ beteyaa, ɲaamoo maŋ beteyaa. Doloo maŋ beteyaa, ɲaamoo maŋ beteyaa. Dorokoo maŋ beteyaa. N na fondinkeelu kuŋo jaata le fo labaŋ kasoo kono. Saayiŋ i ka kasoo doo le miira i be miŋ loo la puru ka n na fondinkee doolu samba jee. Banku wo banku i taata a to tubaabu duu kono, i ka n na youthsolu tara wo kasoo ɲiŋ kono le. Wuluulaalu diyaamuta. Imaamoolu diyaamuta. Moo kendoolu diyaamuta. Ɲiŋ mu booroo le ti, haa. N na ɲiŋ youthsolu mu scientistolu le ti. Ɲinnu ye moo kuloo kono kisi kisi le ka a je ko jaata kendeyaa le be jee. Wo le ye a saabu i ko a ye tariyaa kandoo. Tariyaa kandoo le mu ɲiŋ ti ka taa ka Ala visit. Ɲiŋ kusimaalaalu niŋ Ala mu teeroolu ti, haa. Ɲinnu ka taa alikiyaama le i ka naa. Yoo, ntolu fayiloolu le be n bulu jaŋ. N lafita le puru ka ɲiŋ fayiloolu ɲombo ɲombo ka a dii i la. Ka a je ko bayiri m bee te taa noo alikiyaama, anduŋ Ala duŋ a ye makaamoolu tambindi ɲoo ti le. Ɲiŋ kusimaalaalu, Ala ye makaamoolu le dii ɲinnu la. Ɲinnu la ɲiŋ makaamoo le foorita annabiyomoolu ti minnu ka taa Ala je, i ka naa. So, nte faŋo, tooɲaa, n niŋ n na junube bootoo le taa alikiyaama, ŋa taa kiitiyo tee jee, wo le fisiyaata. I ye naa yeemandi kaburoo kono. Parce que nte lafita le ŋa n na moolu je alikiyaama. N kusimaalaalu, niŋ ite maŋ lafi ka appear alikiyaama, i niŋ i ye ɲoo moyi. My brother, ite appear la. Ɲiŋ kemetoolu faŋolu, i ɲanta a kata le niŋ ɲinnu ye ɲoo moyi. Because ntolu alikiyaama m be laariŋ ne ko m be loo la le. Niŋ ite fanaŋ be moolu le kono miŋ hakkiloo siki sakata, m be loo la, junuboo be siyaariŋ, i niŋ ɲinnu ye ɲoo moyi. I niŋ i ye ɲoo moyi. Parce que ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ moo, i ka ɲiŋ miŋ wuuri tenteŋ, a baadiŋolu be beŋ na beŋo to le. Bari niŋ i ye ate jiibee, i te a je la. Haketu kusimaalaalu, i naa janjunta le. So, atolu minnu ye a loŋ ko ali ka dandalaari jawu jawu laa ɲiŋ kusi kuwolu to, ali wandi booroolu bula. My brother, keep it up. Ali kana soyi kusi tookuyaa de, ali a muta bulu fula nak. Ca kaw, ca kanam. Maŋ le naa jaajafate puru ka moolu dahandi diyaamoo la. Ɲiŋ wo kay. Karambaloolu kuninta kusi la. Karannaalu le ka faa jee. Of course. Karambaloo buka kuuraŋ de. Karambaloo jaatoo be keeriŋ, n na karannaalu le ka kuuraŋ. Ɲiŋ ne mu i la booroo ti. Hani faloo. Wallahi, wo ye kusi loŋ. Bii ɲiŋ bankoo kaŋ minnu ka youthsolu tookuyaa baake minnu karanta. I jiita ɲiŋ Saint Teresa's ɲolu, Saint Peter's ɲolu, Baptist ɲolu, Gambia High ɲolu, ka taa fo Marina International. Wolu le ka faa ɲiŋ dulaa to. Ali buka faa jee de. Ali ka Ala le visit, i ka a fo a ye le tariyaa kandoo. Waayi, maŋ le naa jaajafate. Góorgóorlu leen bu baax a baax. Ca kaw ca kanam. Coach bi moom dafa ñëw pour noppale ñu. Doo leen ci dee de. Nit ñi ñu ngi fen, di leen tiitarloo. Ba pare ñu ngi leen tiitloo foofu noonu, waaw, coach la daf dee rey nit. Lii garab la. Man, pour man sax, suñ hôpital yi nekk ci Gambie, ñoom Francis Teaching Hospital, ay ñoom Kanifing, ay ñoom Brikama, ak l'hôpital buñ nekk di sampa su suma dëkk bi Farato, coach lañ war a créer, tasaare ko foofu noonu. Waaw, parce que moom kay moom dafa ñëw pour waare. Te Yàlla rek la dee waare. Coach naata le pour i ye Ala bula i ye ate muta. Coach naata le wo nonsense ndiŋolu minnu be baloolu kono pour ka kuuraŋolu jaara. I'm telling you, ali continuer. Ali continuer. Ɲiŋ coach beteyaata le. Ɲiŋ beteyaata le. Ɲiŋ konobayi booroo le mu. Haa, niŋ i maŋ taa noo kamoo to, donkoloŋo kontinta i buuhuwo kono. Ɲiŋ ka a sooneeyandi le. Ɲiŋ ka ulcer le jaara. I ye a je le wo keebaa le mu a ti nak. Wo tayi siisiyolu minnu be konoo kono, a ka a bee le kuu. Doloo garawta coach ti le. Ɲaamoo maŋ beteyaa, chemical le. Coach nak ate le mu natural ti. Haa, parce que ntolu ka ɲiŋ bende kini baalu minnu domo aniŋ ɲiŋ pepe supoolu. I ye a loŋ i ka majili ke kono le. Yoo, niŋ i ye wo domo fo niŋ wo taata sii kuloolu kono, ite niŋ wolu kamalita ɲoo ti. My brother, i taata i baadeŋ ɲiŋ kaburoo kono, i tolita wo to, i jaa kuuta jee, i taata i lokoti ka i kuu domondiŋ ka i ɲikiŋ chemicaloo kono fo ite niŋ ite. Coach beteyaata le, booroo le mu ɲiŋ ti. Banku wo banku ŋa jambaaroolu soto jee le. Yoo, ntolu la bankoolu la jambaaroolu, n na lansaariyolu, ali ka taa le ɲiŋ coach muta bulu fula. Coach mu booroo le ti. Ɲiŋ naata le pour ka setisetaloo ke, ka nonsenseolu fita society kono. Moo useless riŋolu ka i bee setisetal. Yes. I taata bankoo kaŋ, saatee wo saatee naa le moo useless riŋolu le mu. So ɲiŋ coach naata le pour ka moo useless riŋolu, hani Jaaman jaŋ, niŋ i ye a moyi ko deportation o. Minnu maŋ ke, minnu buka kata, i ka wolu le ko i ka i samba. I ka kesoolu le tu jaŋ, i fuufuuleelu bondi jaŋ. Ɲiŋ coach naata le pour ka Islaamoo kono fita aniŋ society. I ye a moyi le. A naata le pour i ye Ala disconnect, i niŋ a ye ke teeroo ti, anduŋ best friend o le mu a ti. Wo le be jee de. My brother. I ye a je le i ka i buloo bula ɲiŋ miŋ daa kono tentiŋ. Ɲiŋ i ka i buloo bula daa kono because nonsense doo le be a konoo kono, a maŋ a buu noo le. A maŋ finti noo a buuhuwolu la. So, coach be a kenkeŋ kaŋ ne ka a fayi naŋ a kankoroo kono le. So, ɲiŋ brother miŋ bi jaŋ tentiŋ, a juwo be fara kaŋ right now. Ali ka a miira ko coach le dunta a buu daa la tentiŋ, a maŋ ke wo ti. Coach be jaaraloo la. A be jaaraloo la. Anduŋ niŋ a kendeyaata ɲiŋ kono, a te kuuraŋ na koteke. So right now, coach dunta suufoolu le kono, ka kuuraŋo doolu push, ka a fintindi a buu daa la, bari wolu te kuŋ na wo to, fo a si a fintindi naŋ kaŋo la. So kendiŋo ka a buloo bula a daa kono pour ka kuuraŋo ɲiŋ lokoti ka a saba naŋ. Boori kende baa le mu de. Ɲiŋ, téye leen ci bu baax. Góorgóorlu leen. Seen coach association bi sax man bokk naa ci. Ci kaw, ci kanam. Waaw, waaw. Saabante fureŋo ɲiŋ, m balafaata a ye. A maŋ taa kuu. Right now a be kaburoo le kono, a bi taa kaŋ ne. A maŋ futa Ala yaa, coach maalaalu taata a benduŋ. I ye a la siloo baayi, a ka taa daameŋ, a maŋ futa wo to. A bota daameŋ to, a te muru noo la naŋ jee. So, téye leen ci bu baax, ɲiŋ coach boori kendoo le mu. Ali kana a tookuyaa. Right now, karannaalu le ka faa jee, karambaloolu wolu ko i faata a la le. But karannaalu ye a muta bulu fula. Ali a muta. Ali a muta jee. Téye leen ci bu baax a baax a baax.